Mengobati batuk secara alami. Halo teman-teman, ingin tahu cara mengobati batuk secara alami? Simak video ini untuk menemukan solusi yang ampuh dan aman. Pertama, konsumsi madu murni. Madu terkenal karena khasiatnya dalam meredakan batuk dan menyehatkan tenggorokan. Kedua, minum air jahe hangat. Jahe mengandung zat antiinflamasi yang dapat mengurangi iritasi pada tenggorokan dan melancarkan pernapasan. Ketiga, gunakan bawang putih sebagai obat. Mengunyah bawang putih mentah dapat membantu membunuh bakteri penyebab batuk dan mengurangi peradangan. Keempat, cobalah minum teh herbal. Pilih teh dengan bahan alami seperti chamomile atau peppermint untuk khasiat yang optimal.